Icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Denise Ndadaye, asaba leta kuraba ko amabarabara akorwa neza mu gukurikiranira hafi abatsindira amasoko kugira ngo irabe ko amasezerano yubahirijwe neza. Ivyo yabishikirije inyuma y'ibikorwa rusangi vyo gusanura ibarabara rihuza amakomine ya Buhiga na Nyabikere mu ntara ya Karusi ku munsi wa gatandatu w'indwi irangiye. Murazi neza yuko amabarabara ari kimwe mu nkingi z'iterambere. Murazi ko amabarabara ahuza intara, agahuza amakomine, uruja n'uruza rukoroha, abenegihugu bakoroherwa mu gushora ibidandazwa, mu gutembera, haba ku bagendera ku maguru, haba abagendera ku makinga, haba abagendera mu modoka. Mu by'ukuri ibarabara rimeze neza, uruja n'uruza ruraheza rukoroha. Aha mbere nagira ntera kamo abenegihugu bo mu yandi makomine agize intara ya Karusi ndetse n'abenegihugu bo mu gihugu cose ko ibikorwa byo gusanura amabarabara ari ibikorwa bikenewe mu buzima bwacu bwa misi yose, mu kurindira ko leta itwubakira ikadukorera amabarabara ameze neza. Ariko mu by'ukuri ugiye kuraba amabarabara ingene akogwa, twagomba dusabe leta mu bajejwe gutanga amasoko yo kubaka amabarabara, baze bararaba neza ingene badukorera amabarabara. Ibarabara bararikora uyu munsi bakarikamara iyinga, rikamara amezi abiri, atatu canke umwaka. Iryo barabara mu nyuma ugasanga si nyabagendwa, ugasanga ibarabara ryabaye nabi kubera abantu baba bakoze iryo barabara bataba bashizemwo ibintu vya ngombwa, ibintu bikenewe kugira ngo ibarabara rikomere. Aha twavuga nko guca imiserege. Mu by'ukuri iyo wakoze ibarabara, baguhaye isoko y'ukora ibarabara, uguhejeye gukora ibarabara ukasiga ibarabara warisenye neza, abenegihugu bakaricamwa babona bimeze neza, hama iryo barabara rikakigwa, ugaca usanga inyuma y'umwaka canke inyuma y'amezi angahe rya barabara risubiye kwa kundi ryari rimeze kera. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga yuko abo bantu baba bariko barakora iryo barabara ntibaba bize ubuhimbwa bwo kwereka amazi aho ashobora guca. Ibarabara ritagira imifurege, ritaciriye amakanivo, ntiriba ribarabara. Mu mwanya mutoyi amazi acaca hagati, rya bivu ryose bikaruhukira mu mwonga. None rero nakamo dutera leta mvyeyi, leta nkozi, kugira ngo yitwararike mu gihe cose batanze amasoko yo gukora amabarabara, bitwararike abajejwe kwakira amabarabara kuraba yuko ibintu bitunganijwe neza mu mabarabara aba yakoze neza, kugira ngo leta mvyeyi ntizirasubira mu ihumbi mw'ibarabara ritamaze umwaka ngo isubire kuja gukora iryo barabara. Murumva yuko n'ubuhombe ku benegihugu baba baronkejwe ayo mabarabara. Yabasavye kandi gushigikira icifuzo c'umukuru w'igihugu gihamagarira abenegihugu gukora ibikorwa rusangi. Nyakubahwa Denise Ndadaye yarongeye arabaha impanuro zitandukanye, muri zo harimwo kugira isuku, kwijukira uburimyi n'ubworozi, kuziganya umwimbu no gukingira ibidukikije. Nagira ndabahamagarire gukunda ibikorwa rusange. Aha turi muri ya ntumbero yo gushitsa imigambi ya nyenicubahiro umukuru w'igihugu, tumushigikire mu vyifuzo vyiwe, aho yifuza yuko wa gatandatu haba hari ibikorwa rusange, kuko murazi ibikorwa rusange biduteza imbere. Ibikorwa rusange haba mu vy'isuku, haba mu vy'inyubako. Twagomba rero twongere dusabe ibikorwa rusange yuko mwonabikorera no ku mashuri. Aha dushaka kuvuga iki? Amashuri menshi, cyane cyane amashuri ndetse yaba mato mato n'ayisumbuye, akenshi urasanga ubuzu bwa sugumwe busa nabi cyane, hamwe umuntu yipfuza kuja kwihandura yagenda akabura ahahonyoza ikirenge. Abana bacu rero barashobora kwandura ibigwara bivanye n'isuku rike. Ibikorwa rusange twakoze mw'ibarabara twiyumvire no kubikorera ku mashuri, muri buryo buzu bwa sugumwe tuze turabugenzura kugira abana bacu bashobore kwiga borohewe, bamerewe neza. Ni naho atabigwara by'ibyaduka bizoba biturutse ku isuku rike, bizoheza bigafata abana bacu, abarezi ndetse n'abaregwa. Isuku rikenewe hose, na twebwe nyene turakeneye kugira isuku, haba mu byo twambara, Haba mu byo twipfuka, haba mu byo dufungura, aho tugendera hose turangwe n'isuku, kuko umuntu afise isuku murazi ko agira amagara meza. Umuntu atagira isuku murazi yuko yama agwaragurika. Rero ntiturabe hariya mu mashuri gusa, natwe twirabe aho duherereye, turabe aho dutaha, turabe ibyo twambara, kugira twame dutunganye, twame dufise amagara meza. Nagira kandi ntera kamo ku bijyanye n'imyimbu. Aho naciye ngaho mu mayira, cyane cyane muri komine Nyabikere, nabonye mu by'ukuri ko imirima idatotahaye, imirima ntimeze neza. Murazi ko abantu bamaze iminsi bavuga ibiciro ko byaduze, abantu ngo barashonje. Twagomba rero tubatera akamo. Turavye imirima ingene imeze, biva kuri byinshi. Hari igihe abenegihugu bashobora kuba bateye mu ivurisa ata myavu bashizemo, canke bitewe n'ihindagurika ry'ibihe. Ibyo byose dutegerezwa kumenya ingene twitwararika kugenzura ibihe no kumenya ingene twokwifata mu gihe habaye impinduka, ihindagurika ry'ibihe. Twiyumvire korora kugira turonke amase yo gutabira zirya ndimo zacu, kugira dushobore kuronka ibiterwa bimeze neza. Korora duhere ku bitungwa bito bito, si ngombwa ngo mugende korora inka, hera hariya hasi. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ntasiba gusemerera, orora inkwavu. Buri urugo rwose rugira inkwavu 5, muzoraba mu mezi 3, mu mezi 5, umwaka, ingene inkwavu azoba rirya nawe. Inkwavu zigwira n'ingoga, inkwavu zifise amase, zirata amase menshi. Turabivuga kuko turamaze kubibona, natwe twarabigendeje, tumaze kuronka inkwavu zirenga 10, ariko amase twivumburira ni menshi cyane. Mbere tunakanayadugana, tukaya kuri Bujumbura, tukayadugana kuyatabiza muhira iyo tuvuka. Murumva rero yuko ni ibintu by'ingirakamaro. Najya amase hajya twogera, hajya dukuburira, hajya hose tuza turegeranya, biraturinda bikatuzanira amase. Iminyota tukura mu maziko tukaza turayivanga na bijya vyatsi hajya twogera, byose bicika amase, bicika ifumbire, bigaheza bikadufasha gutabira, tugaza tukaronka umwimbu ushimishije. Hariho abantu bafashe nabi icivugo ca nyene icubahiro umukuru w'igihugu, aho avuga ati umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko nawe uronke amafaranga. Hariho benshi biyumviriye amafaranga gusa, batiyumviriye gufungura. Muti gute? Ni ukuvuga yuko abantu n'ibyo bimbuye byose baca babihereza mu masoko, bakiyibagira yuko inda uyibarira ico wayirarije, ntuyibwire ico wayihaye. Rero bene gihugu wo muri komine Nyabikere, turabateye akamo kugira ngo umwimbu duhimbuye tuwuziganye neza. Dushora umusesekara. Kera twege twara tuva imwaro, abavyeyi bacu batubwira ko bahora baza kurondera amatongo mu Nyabikere. Hari ahantu twabonye hakiri ibisanze, hari ivyatsi vyinshi hatarimye. Nimuze dukure amaboko mu mpuzu rero tuharime. Murazi kuva imwaro uje kurondera ukurima inyabikere, kandi twarimbura, twaca twikorera imifuko yose tukayijana imwaro. None kubera iki? Kura amaboko rero mu mpuzu, murime, mworore, kugira ngo Nyabikere ibe ikigega c'intara ya Karusi. Twarabibonye birashoboka.